Madhya Pradesh Umaria jilani simi belai kheno wanamashincha tei kirimasincha koktoma social media o kasawi phaikha baksa o video clip no tui nugui mankhana baksa nugya phano ongui mankhana hingke tamo wanajaknai eba khiba kirimasincha hinba Madhya Pradesh Umaria jilani kaisa sarkari school ar jagani student rokni sakao achomsa burasa kolob kha amo khorok niya pura 6-7 jon amo hai student rokni sakao burasa kolob kha abo kunu chikon mikon kogya khorok ni hingke se acting khlai tongmanano phiaba amsuk 6-7 jon le tamni bagui hai ongnai abo kunu mentality hamya abo kahaibo hinani kogya 6-7 jon ama hai wngmani uklogo kwbangma no kogrok khaijakrok tongo o 6-7 jon student burasa kolab jangmani abo bo bwrwi rok mangno chelarok hingka hankhe khorok chapano abo kahai wngya burasa kolab jagui borok ar jagao no school playground chikon sa tongo ar jagao no round khlaiui guriui khwnai rok khengcharui kirimasincha khlaiui borok ar jagao no tongui tongo hingke a najara rok no capture khlaina rwkha ar jagani school no phwrwngnai khoroksa teacher hingke tabuk social media o video spread wngmani yagulo tabuk jotono sawi tonglaio baksa kheba ar jagao burasa rokni se jaga burasa rok se ras songna a school o burasa rokni noksi hai hinui salai tonglaikha baksa kheba salai tonglaikha abo jaga dus ar jagao agi borok bwtharwi phomani abo kahai rogo narogo tikhana hai hinui salai tonglaikha phiaba kubui kok tamo obo kebo phano tabuk jora kaham khlai samya kho doctor rok check up khlai bo joto 6-7 jon to abo hai wngnani kogya mentality hamya hingke to khorok ni se wngui manani phiaba 6-7 jon le bahaike possible wngui mannai hingke borok bo omo haino nugui belai kheno wanalaijak doctor rok bo baksa kheba mwtai atai burasa rokno tui believe khlaio baksa kheba believe khlaiya abo kahai maximum borok no believe khlaiya tongo burasa mwtai atai rokno tui phiaba abo kahai nungmani yagulo je believe khlaiya rok bo kisa khlainani nangkha tamni hingke abo kahai 6-7 jona kunu chikon mikon ya abo belai kheno kok kotor tai si borok ar jagao teacher rokni swkang wngthon buini swkang wngthon je sao pano si borok kirimasincha khlaiui kobor haike bwkhwnai khengcharui borok ar jagao no round khlaiui gurilai tonglaio hingke borok rokno bo tei wana rok naio teachers rokno hingke norok o video nungmani yagulo tamo sanani muchungnai comment section o thangui comment khlai salai di kubui de o bwrwni sakao burasa kolob phaikana nakiba oboni ukologo alada no kok khaijakrok tongna norok jodi no norokni bwkhao kunu sungmung rok tongkha hingke eba kheba phirong mung rok rina muchungkha hingke o video naimani yagulo comment section o thangui norok joto norokni bikhani ko sawi khwnardi।